Bon, mo swet zot bon apremidi. E nou pou koz sirtou lor bidze. Kouma zot kone, se enn bidze san vizion, san okenn striktir, ki pa pe adres bann problem fondamanto de lekonomi. Linn fer bann mikro mezir pou diferan landrwa ki zame mo'nn trouv enn minis finans fer dan lepase. Me pena okenn mezir makroekonomik ki adres bann vre anze di pei. Boukou defe danons, kom dan so bann bidze presedan. Dayer, mo pou donn enn ti demonstrasion. On va dir enn bidze, enn ti mezir isi, enn ti mezir, enn bidze konfeti, avek, kot ena problem, on va dir linn donn bann mezir avek Panadol. Pir, seki pir, se san presedan. Linn pran enn mezir ki iresponsab, inakseptab e danzere pou lepei. Dabor nou get enn kout de ki'nn arive 2014, parski se dernie bidze. Donk, an 2014, apre eleksion, setadir avek tandem Anirudh Jugnauth e Vishnu Lutchmeenaraidoo, pou ena mirak ekonomik. Sa ki ti dir. Enn ladan finn retourn lakaz pou li al fer meditasion, e lot la finn retourn lakavern, e linn pas flanbo so piti. E so piti ki fer, li pran toulede pos. E Premie Minis, e Minis de Finans. E olie mirak ekonomik, se enn kosmar ekonomik ki bann Morisien viv pandan 4 an edmi, preske 5 an la. Sel lindistri ki finn prospere, lindistri nepotism, lindistri skandal ek lindistri frod e koripsion. Sa trwa la inn prospere. Nou get premie bidze Pravind Jugnauth, 2016-2017. Li anons boukou dobzektif. Parey dayer kouma so bidze sa lane la. Mem obzektif, mem stratezi, e ou pou trouve zero rezilta kouma dan lepase. Nou get enn kou ki li ti dir li pou fer. Li ti anons 10 stratezi dan so premie bidze, 2016-2017, 10 stratezi, paragraf 29, 10 stratezi ki li pou fer. Li dir pou ena enn vag dezantreprener. Realite, bann PME inn ferme enn deryer lot, dimoun perdi travay, pena nouvo antreprener, selman bann gro konpagni ki finn benefisie, inn tir tou tax lor zot later, tou tax, absoliman tou tax, pou zot kapav konverti, pou fer bann smart cities, et cetera. Rezilta, inn fail. Deziem zafer li dir, obzektif, se li pou kre plis lanplwa pou tou dimoun. Realite, an 2018, linn detrir 1400 anplwa ki'nn perdi. Ou'nn trouv bann lizinn textil ki mem pe ferme enn lor lot, travayer lor pave, san konpansasion. Somaz zenn, li 25%, savedir enn lor kat. Somaz pou madam, li 10%. E ou ena de pli an pli bann gradie somer. Rezilta ankor, linn fail. Trwaziem obzektif, li dir li pou kre enn nouvo sik ekonomik lor inovasion, li pou ogmant export, li pou ogmant investisman prive. Realite, kan nou gete, okenn inovasion, nou alatrenn lor teknolozi. Export pou le kat dernie zane inn bese, sak lane linn kontigne bese. Investisman prive, li o pli ba, li apepre 13% PIB. Sel investisman prive ki finn ogmante, se pou bann gro kapital, ki'nn investi dan beton olie investi dan bann sekter prodiktif. Rezilta, ankor enn fwa, inn fail. Katriem obzektif, li pou fer Moris progres ver enn ekonomi dizital. Nanye. Ni intelizans artifisiel, ni robotics, ni blockchain, ni fintech, nanye. Sel kiksoz ki li finn fer lor lekonomi dizital, se Safe City. 19 miliar, san tender pou 4000 kamera, ki fer ou apepre 5 milion roupi par enn kamera. E tousala pou espionn lor bann sitwayin morisien ek bann adverser politik. Se sel rezon ki'nn fer sa. Sinkiem zafer, li dir li pou reform, li pou fer bann reform pou fasilit biznes e etann nou orizon ekonomik. Ofe, ou rapel, kan mo ti Premie Minis, nou ti klase boukou, boukou pli lao lor ease of doing business. E lor Mo Ibrahim Index, nou ti premie toultan. Ease of doing business la kalifie par sa, Labank Mondial, pa nou ki dir sa. Nou'nn degringole depi ki sa gouvernman lepep la inn pran pouvwar. Degringole. Okenn extansion orizon ekonomik, okenn nouvo sekter. Dayer, global business pe diminie, ICT parey, e okenn nouvo pilie ekonomik. Lekonomi ble, lekonomi de losean, ki mo ti lanse, mo ti lans sa Nasion Zini dabor, apre dan parlman, inn res let mort. Dayer, ou rapel ki Anerood Jugnauth ti dir lor la, li ti dir, be ki pou al fer, pou al tir gomon dan lamer? Sa ki li ti dir. Okenn stratezi afrikenn, olie ofe etann orizon ekonomik, li plito finn retresi nou lorizon ekonomik. Get ki pe arive dan tourism. Gras a linkonpetans di gouvernman, ou realize zordi, Seychelles ek Maldives pe fer pli bien ki nou lor tourism. Rezilta, fel ankor. Siziem zafer, li dir li pou konstrir bann infrastriktir pou lefitir. Koumans par metro leze, ki ou rapel, Anerood Jugnauth ti dir, li pa enn priorite pou pei, out. Li donn enn kontra enn firm indienn ki lor blacklist Labank Mondial. Li pe finans konstriksion bann larout ek Metro Express an anprintan bann gro, gro det. Pir, li pa pe kont sa det la dan so bidze, dan sekter piblik. Li pa pe kont li. Rezilta avek seki zot pe fer, wastewater pe rant dan lakaz tou dimoun, pe polie latmosfer. Ou'nn gagn sa Rose Hill, ou'nn gagn sa Phoenix, mo ti pe dir New York City, Phoenix. Quatre Bornes aster la, Ebene, Upper Plaines Wilhems, partou. Pa pe benefisie lapopilasion ditou, okontrer, pe fer zot lavi vinn amer. Infrastriktir, stad Côte d'Or, dan mem diskour, kan pe lans sa, Limpos dir pou kout 1.2 miliar, lot vinn dir pou kout 1.8 miliar, zordi li'nn depas, si mo pa tronpe, 4 miliar. Depas 4 miliar. E li pa pou pre. Aster ki pe fer, pe pran kas, pe renouvle bann stad ki nou ti ena avan. Parey ti promet dilo, 24 lor 7, sitiasion res parey. Rezilta, li'nn fel preske partou. Li ti dir pou ena lot objektif, meyer kalite lavi, pou fer enn Marshall Plan, mem pou konbat lapovrete. Dir sa an 2016, li'nn res let mort, nanye pa'nn arive, efe danons. Ofet, lekontrer, lavi inn vinn pli difisil, pri inn pran asanser. Selman, kouma mo dir, enn ti group tre ris avek klan Jugnauth ki finn benefisie. Det prive finn ogmante. Konsantrasion rises, li'nn vinn dan lame enn pongne dimoun. Lor la, CSR ki nou ti fer pou ed bann ONG ki pe ed bann dimoun kote sosial, zot inn politiz CSR. La, larzan la, gouvernman pe pran maximum e li pe distribie sa, kisannla? So bann azan. Pe donn t-shirt, pe donn sesi, pe donn sela. Koumsa ki pe fer sa. Labank Mondial limem, dan so dernie rapor, dir inegalite a Moris finn ogmante. Zot ti dir zot pou fer bel, bel lefe danons. 2015, ti dir, ti anonse 10 000 lakaz pou konstrir dan 5 an. Savedir 2000 lakaz par an. Ant zanvie 2015 ek zin 2018, selman 1358 lakaz ki'nn delivre. Lor la, mo bizin dir ou, 746 ladan, se nou ki'nn konstrir. Fini konstrir, nek inn al koup banann, al koup riban. 612 ki zot inn fer osi. Ant zin 2018 e avril 2019, selman 19 lakaz ki finn konstrir. La, dan bidze 2018-2019, li dir li pou konstrir 6800 lakaz lor 2 an. Mo fer ou kone, pa enn sel finn konstrir. Pa'nn mem donn bann tender, inn lans bann tender, pa mem inn fer sa la. Me ti dir 6800. Aster la pe dir 6000 lakaz lor 3 an. Ou fini kone ki rezilta pou ete. Ankor enn lefe danons pe blafe. Deziem zafer, li dir li pou lans reform mazer dan sekter piblik. Mazer. Realite, zero reform. Tou seki li'nn fer, li finn fer enn amalgam de sertenn institision, li'nn merge them. Zot pa efisian ditou. Enn bon lexanp, se Economic Development Board. Zero. Li finn, pir ki sa li'nn fer, li finn bizin dir politiz sekter piblik. Rekritman, trouve ki manier pe fer, zis pou bann proteze, nepotism partou. Ena dimoun inn fer aplikasion, inn ale dan Mauritius Telecom. Apre, dir li, ou enn travay, pa pou gagn drwa. Al lakaz. Koumsa. 10em zafer, li dir li pou asir stabilite makroekonomik e pou fer bann finans piblik vinn senn. Se lekontrer ki'nn arive, pir ke zame. Preske tou bann indikater ekonomik dan lerouz. Ki li krwasans, li pa resi achieve so target zame. Ou rapel, an 2014, 2015, Lutchmee Ladoo ti dir krwasans pou vinn 7%, kikfwa 15% tou. 4% pa'nn resi. Lor lanplwa parey, lor investisman parey, FDI parey, lor lepargn parey, balans komersial, balans kont kouran, tou defisiter. E li'nn kasiet sa bann sif di defisit bidzeter la, ek bann det la, par bann colourable device. Li'nn servi bann special purpose vehicles, et cetera. Dan zot premie bidze, zot dir det an 2014 ti 54.2%. An mars 2019, li 64.8%, san kont bann SPV la, hein, tou seki li'nn kasiet apar la. Det la, li insoutenab. Mo'nn dir, mo redir, nou pou vinn kouma Lagres. Ena enn pri sa a peye. E pe kontigne, get MauBank, NIC parey, Air Mauritius parey. Ou kone oditer zordi pe refiz sertifie zot bann rapor finansie. Oditer pe refize. SBM, depi ki Pravind Jugnauth minis de finans, inn perdi 50% so valer. 50% so valer inn fini ale. Kom touzour, efe danons, rezilta zero. Dernie konferans de pres, mo pa anvi repet tou lalis, mo ti donn enn lalis le 7 zin, 11 lexanp kot ti promet, gran, gran anons ti fer, zero. Ti dir pou fer enn SME Bank pou bann petit e mwayenn antrepriz, pa'nn fer. Ti dir pou donn 10 miliar bann petit e mwayenn antrepriz, pa'nn fer. Marshall Plan pou lapovrete, zero. Mo'nn fek dir ou, 6800 lakaz ti pou fer, bien tigit inn fer. Ti dir pou fer enn oil refinery, zero. Mem gold refinery zot ti dir. Zot pou fer gold bar tou dan Moris. Zero. Zot ti dir zot pou konstrir bann motosiklet, bann bisiklet. Enn larou bisiklet pa ankor trouve, enn zant pa ankor trouve pou enn motosiklet ziska ler. Zot ti dir zot pou fer enn vilaz farmasetik. Tou dimoun ti tap lame, si gete dan parlman, tape latab. Pa trouv vilaz la ziska ler. Zot dir zot pou fer bann technopoles, gran gran mo, Highlands, Rose Belle, Flacq, Rivière du Rempart, Bambous. Ena ti pou met 3D printers tou, zero. Ti sir pou fer set adisionel park SME, petite et moyenne entreprise, zero, pa'nn fer. Ti dir pou fer enn, seki apel enn derivatives commodities, lor mineral, lor gold exchange, tousala. Ti pou fer sa Rose Belle, enn gran sant. Pa'nn fer. Ti pou transform lepor, pou fer li vinn enn regional hub, zero. Ti dir pou fer enn, zot ti apel sa enn legacy sovereign fund, ki pou kree, pou investi pou zenerasion fitir. Zero, pa'nn fer. E dilo ti dir 24 lor 7, touzour zero, pa'nn fer. Mo donn nou de trwa lexanp. Lor la, zot anons sertenn mezir ki pe fer krwar pou fer labous dou. Me ler ou grat so sirfas, ou pou trouve ankor enn fwa pe pli mou. Mo donn nou de trwa lexanp. Pri lesans, diesel ek gaz. An 2015, kan zot vini, zot ogmant, zot met enn excise duty lor lesans, lor diesel, sorti 1 roupi, fer li vinn 4 roupi, plis TVA. Dimoun bliye sa bout TVA la. Ena TVA azoute lor la. Nou ti met 1 roupi, nou, pou Build Mauritius Fund. Zot ki zot fer, zot scrap, aboli Build Mauritius Fund, pran kas la direkteman dan Consolidated Fund, dan so bidze. Pran kas la direkteman. Plis lor LPG, parey, li'nn met enn excise duty. Depi dezane, 2015 mem, nou pe dir se enn vol, bizin bes pri lesans ek diesel. Bizin ou redwir dramatikman excise duty oubien aboli li. Mem kan pri lesans inn bese lor internasionalman, zot kontigne gard sa parey, excise duty lor lesans. Se enn vol, zot finn plim lapopilasion. Zot kontigne gard excise duty, kouma mo dir ou, 4 roupi plis TVA, li fer ou apepre 460 roupi, 4 roupi 60. La, li bes pri lesans ek diesel par 2 roupi 60, olie de 4 roupi 60. Li pe kokin ou ankor la. Li'nn bien plim ou pandan preske 5 an, aster la, li bes li par enn tigit pou fer ou krwar ki li'nn kas enn gran pake. Se fo. Li parey, ou va dir, li'nn pran enn bef ar ou pandan sink bann ane, aster la, li donn ou enn ti krapo, li dir ou pran sa. Lor ti planter parey. Li dir bann ki prodwir ziska 60 tonn disik pou gagn 25 000 roupi par tonn. Setadir, li dir seki mo ti dir mo pou fer, bizin donn zot 2500 roupi par tonn kann ki zot ti pe dimande e kapav done. Me ki li fer? Li donn sa, me li dir se exsepsionel, pou 1 an selman. Me mo dir bann ti planter, me ki pou arive apre 1 an? Zis pou 1 an. Nou rod kopie mwa la osi, mal kopie. E li pa'nn solve okenn bann problem striktirel de sa lindistri la. Okenn mezir ki mo ti dir pou bann planter ti bizin osi gagn bann aksion dan bann prodwi derive de lindistri kann, etanol, bagas, et cetera. Zot bizin gagn bann aksion dan tou bann senn, parski la ki ena profi. Ou'nn get sa rapor ki zot ti fer la, GAC, et cetera. Zot kas lindistri sikriyer an bann bout bout. Alor, kot fer pert, li dir gouvernman donn sibsid, kot li fer profi, res trankil, li gard kas la. Li parey koumadir dan enn lotel, ou kas li bout an bout, ou met restoran enn kote, travayer enn kote, lasanm enn kote, kot fer profi, ou pran kas, kot pa fer profi, dir gouvernman donn sibsid. Zero pou lezot. Kot ena profi, zero. Ankor enn fwa, bef travay, souval manze. Lor taxi, mo ti dir ki mo pou retourn duty free pou bann sofer taxi lor 4 an, kouma ti ete avan. La, li finn degaze kopie mwa, li dir 4 an parey. Tou seki mo dir, li pou fer la. Bann fonksioner servis sivil, li finn fer enn avans de 1000 roupi lor PRB. Mwa, mo fer ou rapel, mo ti pey PRB full. In toto, malgre resesion, mo ti pey PRB full. Me aster, si li pe donn sa 1000 roupi la, ki ariv bann travayer sekter prive? 85% bann travayer se sa sekter prive. Ena plis ki 470 000 apepre. Zot, zot dan vid, pa gagn nanye zot. Bann pansioner parey, li dir pou donn zot 500 roupi. Ti fer krwar pou donn plis, me apre pa kone ki inn arive, donn 500 roupi. Sa osi an Zanvie 2020. Me ki fer poz ou lakestion, tou bann mezir sosial ki linn anonse, li pran lefe le 1er zilye 2019. Li pran lefe la, la, lemwa prosin. Me ki fer bann pansioner la, zot, zot bizin atann ziska 1er Zanvie 2020? Li osi dir li pou kontribie pou bann dimoun ki gagn mwins ki 10 000 roupi par mwa, li pou kontribie pou enn lasirans medikal. Si ou al fer enn kalkil, ou gete ena bien tigit dimoun ki gagn mwins ki 10 000 roupi. Donk, bien tigit dimoun pou benefisie ofe. Koze gran gran. Realite, li enn lot. E lor la, linn kre enn monopoli dan sekter medsinn prive. Enn monopoli, nepli ena konpetision. Nek al gete, si ou ena enn fami ki al dan enn klinik, konbien li koute pou enn koton? Enn bout koton ki inn fer pou swiy li la. Al gete konbien zot pe koute. Al gete enn ver dilo konbien koute, enn boutey dilo. Konbien pe koute. E lor la, ou kone, lopital enn kalamite. Zordi, ou dimann ou si pa bizin avoy dimoun. Konbien dimoun al lopital, tann dir fini mor. Donk, li pa finn adres bann vre anze ekonomik. Bann sekter lekonomik ki an plis de difikilte. Tourism, nanye, exsepte li donn ankor milion MTPA pou ki zot bann proteze kapav vwayaze ankor Madjakalo. Samem tou, MTPA, samem pe fer. Sanse pa pou fer promosion Moris, al gete ki zot pe fer. Lor textil, nanye. Lor export, zero. Lor disik, nanye. Global business, mo ti mansionn global business taler. Pou lapremier fwa depi mo pa kone kan, depi existe petet. Dan le kat premie mwa sa lane la, nonb de konpagni dan global business inn diminie. Premie fwa inn ariv sa. ICT, mem zafer. Ou anvi riye parfwa, ou pa kone si pa pou riye oubien ou plore. Li dir ou koumsa li pou fer enn textile city a Madagascar. Textile pe mor dan Moris, li pou fer enn textile city a Madagascar, li. Li dir ou pou expand lorizon ekonomik, nou pou prodwir dimie laster. Fer labous dou. Me ena enn zafer ki bien, bien grav, inakseptab e iresponsab ki Pravind Jugnauth finn fer. Danzere pou lepei. Totalman inakseptab. Seki linn fer ek Labank de Maurice. Ou kone Labank de Maurice ena de rezerv. Li bon mo explik sa enn tipe an detay. De rezerv li ena. Li ena enn rezerv ki apel rezerv zeneral, li ena enn lot rezerv ki apel rezerv spesial. Rezerv zeneral la, kan Labank de Maurice fer profi, 85% gouvernman pran, li gagn drwa pran, li met dan Consolidated Fund. 15%, Labank Santral, li gard li pou li. Dapre lalwa, se lalwa ki dir sa. Me special reserve la, gouvernman pa gagn drwa tous sa. Ena enn rezon sa. Ena enn rezon ti pas Banking Act, ki'nn amande plizier, dernie fwa ti amande, mo krwar, an 2004. 2000? 2013. Inn amande ankor, seksion 47(1), me li kler ki pa gagn drwa tous rezerv spesial de Labank Santral. Sa lalwa la, on dire sa, li la depi lindepandans. E ena enn rezon pou sa. Kifer inn pas sa lalwa, ena enn rezon. Bizin gard sa rezerv la, enn, pou ogmant kapital Labank Santral, Dezieman, si ou ena enn katastrof, kouma enn siklonn, kouma enn gro inondasion, ou kapav rant ladan. E trwazieman, pou politik moneter. Si ou le eponz likidite, ou kapav servi li. E sa osi dan bann ka exsepsionel, lalwa la dir. Dan bann ka exsepsionel. Sinon, okenn minis de finans pa gagn drwa al tous sa rezerv la. Mo pou dir ou enn zafer, depi lindepandans, okenn minis de finans pa'nn servi sa pou fiscal policy. Ki li Ringadoo, malgre de devaliasion, ki li Bérenger, ki li Bheenick, ki li Banwari, ki li Rama Sithanen, ki li Xavier-Luc Duval. Personn pa'nn tous sa, parski lalwa dir pa tous sa. Se lapremier fwa, an lokirans, Pravind Jugnauth pe vinn amann Banking Act pou azout ladan pa zis monetary policy, me osi fiscal policy, pou li gagn drwa rant dan rezerv spesial de Labank de Maurice. E lor la, Labank de Maurice sipoze indepandan, li. Okenn gouverner Labank Santral ti pou aksepte sa, exsepte natirelman Gougoulay. Pe rant dan rezerv Labank Santral pou diminie det. Pe poz enn kestion. E enn kestion pertinan sa, parski li pou arive sa. Rezerv Labank Santral pe diminie sak lane. Me ki pou arive si Labank Santral li pena rezerv? Ki pou arive lerla? Sif alapwi, mo ena bann detay, mo pa'nn fer fotokopi sa, me zot kapav get le Statement of Distribution, li dir sa. Statement of Financial Position, pardon. Li donn bann sif limem, hein. So prop so donn bann sif. An 2016, rezerv spesial ti ena 22.9 miliar roupi ladan. 22.9. 22.937. An 2017, li'nn bese, li vinn 16.8 miliar. An zin 2018, li rebese, li vinn 16.1 miliar. Me li ki li fer, li'nn ogmant li la, li'nn fer li vinn 18.1 miliar. Non selman, kan mo get bann sif la, non selman si ou get sa financial position la, mo sipoze zot ena kopi bidze. Si ou get sa, pou trouve li, li'nn vinn 16.1 miliar. Lao, ena enn, dan so capital and reserve, sa, li met stated and paid up capital, sa toultan li finn 2 miliar. Li'nn azout sa, li'nn fer sa vinn 18 miliar. Sa 16 miliar pwin 1 la, li'nn azout sa, li'nn fer li vinn 18 miliar. Donk, li donn linpresion ki non selman li pe rant, li pe pran lor rezerv la, li pe pran lor kapital la osi. E li fer sa an azoutan enn nouvo item, si ou al get tou bann bidze avan, zame pa ti ena sa item, consolidation adjustment. Li'nn azout sa dan so bidze la. Rezerv ki ti an 2018 ti 218 miliar, an me li'nn vinn 222 miliar. Me an me 2019, li monte vinn 241 miliar. Ou pou krwar pe kas enn gran pake. Ofe, an zanvie ek me 2019, li'nn aste dolar, 306 milion dolar, fer ou apepre, mo pe kont lor sif aktiel, li fer ou apepre 10.7 miliar. Li'nn aste. An me 2019, lor enn mwa tousel, li'nn aste 212 milion dolar, ki fer ou apepre 7.5 miliar roupi. Ler ou azout sa de la, li vinn 18.2 miliar. Donk, artifisielman, li pe bes det parski li pe pran lamone dan rezerv spesial de labank. Lor sa consolidation adjustment la, pou trouv li lor appendix F, lor det. E si ou pran 18 miliar, li fer ou apepre 3.6% PIB. Gro sif. Li sinp, pa bizin gran matematisien pou konpran. Si ou sekter touris pe bese, si ou sekter manufacturing pe bese, si ou sekter disik pe bese, si sekter global business pe bese, ki manier rezerv pe ogmante? Explik nou. Ki kalite kalkil sa? Kan ou balans de peyman li defisiter, me ou rezerv pe ogmante, parski li pe aste dolar pou fer li vinn roupi pou ranpli det, sa ki li pe fer. E lor la pa fini, apar ki li pe pwiz dan nou rezerv, li ena enn lot lefe ankor, li met enn presion lor roupi sa. roupi la pou depresie ankor pli vit dan lemwa a venir, ou pou trouve. Avek rezilta, inflasion pou ogmante, kou lavi. Deza, kou lavi, dimoun pe gagn difikilte. Kou lavi pou ogmante ankor plis. E pa fini, li fer enn lot zafer ankor. Li pe fors bann konpagni Leta pran zot surplus, aste government paper, treasury bills oubien treasury bonds. Fors zot aste la. E kan li fors zot aste, tir sa kas la zot labank, li fer zot aste. Lerla li pa vinn det. Kifer li pa vinn det? Gouvernman pa sipoze gagn drwa gouvernman mem. Pa existe sa. Par exanp, OCB ki pli gro ladan, li pe pran so kas, li pe aste bann det atraver treasury bills. Savedir dime, CEB, sa kas ki ti ena la pou fer investisman, li nepli ena. Nepli ena, li pa la. Anplis, pa fini, li pe vann bann bizou de Leta, public assets, li dir dan so bidze. Pou 11 miliar, li pou vann bann bizou de Leta, me li pa dir ki bizou ki li pou vande, hein. Li pa donn okenn detay lor, nek li dir li pou vann bann bizou de Leta, bann public assets. Se enn malonette inkrwayab lor det. Li pe servi bann crucible device, li pe pran lamone dan Special Reserve Bank de Maurice, li pe vann bizou de Leta, e li pe pran bann, seki nou apel bann public entities, hein, setadir bann konpagni Leta, li pe pran zot kas a valer de 11 miliar. E lerla, savedir bannla pa pou ena okenn kas pou zot investi. Enn total de 40 miliar, li fer ou apepre 8% PIB. Me taler ki pou arive? Ou realize ki pou arive taler? Labank Santral ki pe kontigne perdi, hein? Me taler li osi pou vinn bankrout. Se poukwa mo dir li tre, tre danzere seki linn fer e tre iresponsab. Totalman inakseptab. Donk, pou konklir, se enn bidze ki pa adres bann problem fondamanto de lekonomi, enn bidze ki pa donn enn direksion pou pei, kot nou pe ale, san vizion, san kreasion rises, san kreasion lanplwa, zis bann ti mezir, mikro mezir, bizin dir, pou sirkonskripsion. Se poukwa mo dir se enn bidze konfeti, avek Panadol kom soulazman. Kone toultan nou dir, mo'nn dir sa lot zour la, pou Nwel, Per Nwel desann depi dan semine, li vinn kit kado pou bann zanfan. Sa lane rant par linpos, li vinn kit det pou bann zanfan. Deza, li 300 000 roupi par latet, li pou ogmante la. Lutchmeenaraidoo, ki ti pou fer mirak ekonomik, linn al, linn pratik ekonomi par astrolozi, bizin dir. Pravind Jugnauth, li pe pratik voodoo economics, sa ki li pe fer. Se poukwa mo dir, mo redir, pli vit nou sanz sa lekip dinkonpetan la, le mie pou le pei. Tre, tre danzere seki zot pe fer. Zot pe dilapid tou ofe. Konsekans bien, bien grav divan.